Te nüüd olete kohale tulnud täna siia, et mis teid toob täna siia? Ma arvan, et siin on kõik kirjas. Eelkõige. Vaeva kõigepealt hakkab teid ja siis. Mida loodate saavutada sellega? Mitte midagi. Täna veel. Aga aasta aja pärast kindlasti. Selge. Ülitseja, kui omme te ei tule, eks? Ei, omme ei tule. Okei, olge siin tublid. Transportiteerist. Tere! Noored, olete tulnud siia välja täna, et mis põhjus on siis? Sest et me arvame ka, et õpetajad väärivad suuremat palka. Ja ma arvame, et see on tulevaste põlvede ja meie enda huvides, et õpetajad saaksid palka nii palju, kui nad väärivad oma töö eest. Selge. Ja me ise teame ka, kui raske töö see tegelikult on, sest et me oleme nii palju näinud, kuidas meid õpetajad. Paistab, et ise tahaksite ka õpetajaks saada, aga... Ja, nagu meie prakat ütleb, siis kindlasti mitte sellise palga eest. Nii. Ja mida õpetajatele soovitate homse päeva puhul? Homme nad võiks puhata, sest et homme neil on see võimalus. Selge. Jõudu teile, aitäh! Teile ka! Ma näen, siin on mõned õpetajad, kes on rääkinud juba täna ja kes ei ole rääkinud, aga... Aga on siis nagu see valu nii suur, et peab tulema välja ja... Ja lausa streikima siin mitu päeva, ütleme homme ja... Jah, tegelikult on jumala häbi ja õudne selle pärast, et seda peab tegema lihtsalt. Me ei tule üldse nagu kergelt, aga see me oleme oodanud aastaid, et midagi muutaks. Ja tegelikult ei muuta. Retoorika ainult muutub. Ehk siis vastavalt sellele, kuidas on vaja rääkida. Õpetaja on haritud inimene, ta ei ootab. Nüüd me ei jõua enam oodata. Te siis arvate, et riigil tegelikult on raha, aga see paigutatakse muudesse projektidesse, ettevõtmistesse ja õpetajad ja muud valdkonnad, töötajad, inimesed jäävad ikkagi... Mulle tundub, et prioriteedid on siiski natuke paigast ära. Mina ei ole praegu hetkel see pädev inimene, kes ütleks täpselt, mis nüüd on ülefinanseeritud ja alafinanseeritud peale õpetajate loomulikult. Aga mulle väga tundub, et siin saaks asju muuta. Loodame. Loodame. Palun. Kes siin veel võiks rääkida, kes see või? Ma ei tea. Karin võiks siis rääkida. Mida? Ei, Jaanus. Ma olen juba rääkida. Ma räägi veel. Mis on teist kanal? Räägi veel, Jaanus. Mis kanal on? Olete õpetaja. Mis kanal on? Ja plaanite streikida homme? Plaanin. Juba käib tänase streetini. Selge, aga mis ajendab seda siis? Tegema nii väga. Sellest on räägitud siin juba täna päris pikalt. Ja et see on üsna selge, aga noh... Loodate mingit tulemust ka sellele või on see nüüd ainult, et... See tulemus, mitte asja ei ole lootuses, vaid see tulemus peab tulema. Muud varianti ei ole. Ja kui ei tule, mis siis saab? Siis jätkub ka õpetajate poolne arvamus avaldamine. Järjekindlalt. See nii kuni tuleb. Mina näen, et õpetajad on ikkagi üsna targad inimesed ja haritud inimesed igate pidi, kes meie ühiskond edasi viivad. Huvitav, kas riik ei ole siis nii palju haritud. Nad on ju haritud samade õpetajate poolt. Miks siis nagu ei taheta nagu mõista? See küsimus ei ole suunatud mulle, ma arvan. Sellele küsimusele... Loodame, et keegi vastab. Jah. Kusagilt sellele. Mõnda teist kanalit kaudu. Loodame. Aitäh teile. Mis kanal te olete? Mina olen... Tohib küsida, teie olete ka nüüd õpetajad siin. Ikka, jah. Olete välja tulnud
täna väga ilusa, ilusa päikselise ilmaga, et oma meeltavalt oma arvamust öelda, et oli teil ka võimalus täna minna ja oma sõna sekka öelda? Ei, rahva. Aga ei, tegelikult ei plaanidki minna sinna, sinna üles midagi ütlema. Aga meil oli esindaja? Meil oli esindaja meie koolist. Aga et nüüd olete siin oma meelsust näitamas, et mida, mida nagu mõelda meie valitsusest? Mida loodate? Meie sõnu on öeld, me nüüd ootame. Aga kes sa ise oled? Mina olen ei keegi, kes vahel paneb mõne jupi YouTube ja näitab, mis tegelikult toimub. Et, et võib-olla telekanalid ei suuda seda näidata. Selle kohta igal pool. Inimene rahva seast. Just, just. No selge, ei tüüta rohkem praegu. Jah, me ei oska midagi öelda. Kaadavad ja... Aga mida kuulad seda poliitikat ei ole, siis enam ei saa aru, mida seda räägivad. Jah, jah, intelligent olla selles mõttes, et... Ei, no jälle, tugevam tunne on, et saab jälle tead, energilisemalt tööd teha. On siis lootust, et selle streigi tagajärjel mõeldakse natukene õpetajate peale rohkem? No üldse meie riigi peale tuleb rohkem mõelda, no, aga siin ma ise arvan, et suurem osa neist inimestest on ikka valutavad südant meie riigi tuleviku pärast. Milleks? Meil läheb ju nii hästi, me oleme eeskujulikud igal pool Euroopas ja maailmas nii edasi. No jah, eks see on võibolla neli inimestele, kes seal statistikaga manipuleerivad, no, aga ise küll praegu väga rahul ei ole. Kuidas? See on pseudo-eesrindlikus nii. Näilisus. Mida teha? Et me oleme lätlastest paremad, eks ole sellega me lohutame, siis me oleme Euroopa Liiduks madalamaid riike. See peaks ütlema kõik. Mida, mida teha, et, et õpetajad ja inimest väärtustataks? Eks seda peaks riigieelarve koostajad teatma, mida nad teevad, mida nad prioriteediks loevad. Mis te arvate, kas raha tegelikult on olemas õpetajate palgatõusuks? Muidugi on. Tuleb lihtsalt eelarve koostada selliselt, et on. Aga praegu on siis prioriteedid nii-öelda teise, teises suunas. Loomulikult. Selge. Huvitav, kuhu see raha siis paigutaks rohkem. Et, et eks nad ise teavad, aga, ja. Aga leiavad vabandusi. Muidugi. Nagu ma aru saan. Aga selline küsimus, et mis asi on Eesti asi? See, mis meid kõiki puudutab. See, mis meid kõiki puudutab. Kõik läheb korda. See on Eesti asi. See ei ole ühe kahe inimese asi, vaid see on rahva asi. No võibolla on, on osa rahvast, kellele läheb korda, et odavalt tööjõudu rakendada, tuues siia välisfirmasid nii edasi, luues töökohti sellisel moel. Võibolla mõnele tundub, et see on Eesti asi, sedasi Eesti riiki edendada. See on niimoodi, kuidas keegi tõlgeldab, kuidas keegi arusaamine on. Kuidas kellegi silmaring on niisugune asi. See on kõik lõputult päiendise väga. Mis teie arvate, mis, mis asi on Eesti asi? No ma olen eelkõnelega ka päri, aga mis mõte peast läbi käis, kui te tõite nüüd selle näite, et odava tööjõust, et raadust alles äsja kuulsin, et, et hulk Soome firmasid kavatsevad Eestisse üle kolida. No mida see tähendab? See tähendabki, et, et siin on odav tööjõud, see on, ei ole ju põhiliselt need madalad maksud, vaid eeskätt ikkagi odav tööjõud, mille pärast siia tahetakse tulla. Ja no, siit nagu tulebki välja see, noh, me kaksiti, et me kuuleme ühte, et me tahame haritud ja innovaatilist tulevikku, aga samas reaalsus on selline, et me ikka oleme jätkuvalt mingi odava tööjõu maa. Nii et seda me kindlasti ei taha. No samas põhjendatakse ju jälle, et võt, meil on alles 20 aastat vabadust ja me ikka nii kiiresti ei jõua areneda. Nagu naaberriigid, eks ole? No kui me ajalukku vaatame, siis Eesti Vabariik sai enne teist ilmasõda 20 aastat ainult ju kestagi. Nii et
40. aastal sai meie riiklus mõneks ajaks selle otsa, nii et praegu me oleme sama kaugel. Nii et... Samas kui me vaatame neid sotsialistlike või sotsmajandusega riikes, Skandinaavia siin edasi, et neid võib küll olla, inimestel on mugavam elada, kuna maksudest laekub nii palju rohkem raha riigile, et toetatakse, ütleme, lihtrahvast rohkem, aga noh, samas suurem valitsus ja kõik see sotsialistlik maailmavaade, et see on noh, samas tekitab sama palju probleeme võib-olla, kui no, ma... et inimene ise enam ei peagi nagu pingutama, et nüüd ma elan maksudest ära või valitsus mulle maksab, ma ei pea muretsema. Et no ma nüüd... kujutan ette, et Põhjamaa inimesed on töökad inimesed ja nad ei hellita seda lootust, et nüüd hakata teiste maksumaksete kulul elama. Aga muidugi need on hea alumaad ja sinna tuleb hulganisti, on tulnud hulganiselt mujalt inimesi sisse, kes võib-olla tõesti leiavadki, et niimoodi ongi mugavam oma nii-öelda elu korraldada. Aga mis puudutab, noh, mina ei võta nüüd Põhjamaid sugugi, et kui on seda sotsiaalset mõõdet rohkem, ega see ei tähenda siis veel sotsialismine. Aga sotsiaalselt see tähendab, et mõelda kõigi ühiskonnakihtide peale ja eriti meil siin Eestis, kui me vaatame, et kui väike see Eesti oma rahvaarvult ikkagi on ja et siin rääkida, et üks Eesti ja teine Eesti, et noh, see on ikkagi, ei ole kindlasti see mudel, mille poole me peaksime pürgima, nii et meil peaks seda, noh, nagu seda nii-öelda ühtsuse vaimu rohkem olema. Ja ma arvan, et see, noh, kuidas teda siin meedias on lausa nimetatud paduliberaalsus, et see ei ole kindlasti nüüd see kõige õigem tuleviku teena. Ja kui me räägime, et Põhjala riigid on rikkad ja seal on, ütleme, neid ametnike palju ja ma ei tea, mida kõike veel, kes, siis ega meil on see bürokraatia selle 20 aasta jooksul teinud ka ikka väga tormilist arengut. Nii et kui tulete meelde kas või, ütleme, haridusministeeriumi seal kuskil 90 aastate keskel ja võrreldada teda praegu juba all asutusi haridusministeeriumil, kui palju on. Nii et see bürokraatia hulk, kellele me kõike siin maksumaksetena palka maksame, on ikka kasvanud ka tohutult. Nii et raha võiks kuhugi mujale minna kasulikumalt. Selge, suur tänu, et kus kandi mees olete? Ma olen Harjumaalt, aga töötan Tallinnas. Selge, suur aitäh. Ja. Selleks me oleme täna kogunenud siia miitingule, vabaduse väljakule. Ja et algas täna üle-eestiline õpetajate streik, siis annan sõna vabariikliku streigi juhile, Eesti Haridustöötajate Liidu esimehele Sven Randikule. Kui enne valimisi aasta aega tagasi toimusid, olid kõik erakonna tõus, et õpetaja palga küsimust lahendada, siis nüüd, kui see aasta käes on selgub, et te saate lahendada, sest võimalusel. Ja ta tekib kaks küsimust, kas teid, kes lubasid, ei tead, et seda, mis nad lubasid, kui lubasid lihtsalt selleks, et järjekordselt õpetajad petta. Aga kuse, mis see võis see tegelik põhjus olla. Ma arvan, et need mõlemad põhjused on antud juures andnud. Olemas. Aga õpetajaid täna on koos mitte ainult Tallinnas, siin Tartus, Viljandis, Valgas ja mitte kord mujalgi. Ja kokku täna võtab streigist osa esialgsus andmete põhjal 16 000 vabariigi õpetajad nii koolides kui lastaajates. Arvan, see arv näitab ise, et õpetajad on üksmeelsed. Õpetajate nõudmised, kõigitati kahjuks, et nõudmised ei jõudnud järjekordselt kohale.
tuli välja siis esmakordselt ka mingisel arv, mida ma olin räägitanud sündiselt. Oleks vaja tuleks teha, aga raha nüüd tuleks, aga jätkugi. Ja sellepärast täpselt ei tea, kui palju kutsuda seda raha saa. Nüüd aga on teatanud, et 600 eurot on see alam piir, aga tundub ka ülem piir, sellepärast, et seda ei taheta laiendada ei vanemõpetajad õpetanud joodikule ja ministeerium on üldse niisugused kavatsused, et praeguste plaanide järgelt õpeta ameti kohaga seoses annaks ainult üks alam piir ja ülejäänud vaadab ise, kuidas koolides hakkama saab, palju raha tuleb, siis ülejäänud paremad õpetajad võib-olla öeldakse õigus palka juurde küsida, aga teise poole nagu õigus seda mitte täita. Jälle, mis õi tulevik toob, aga ma arvan, et see põlgatõus 700 eurot on veel algus, millest ei hakata rääkima, siia ma olen kõrstudide alguses alustada millestri. Aga kui me teame, et 918 eurot on järgmisel aastal arvestatud Vabariigi keskmine kaitseministeeriumi prognoos, siis 700 ja 918 vahe on ikka väga suur. Kui nüüd öeldakse, et miks see õpetaja, siis küsiva teistel on ka palgad väikesed. Õpetaja on tippspetsialist ja tippspetsialist peab saama selle palga, mis on tippspetsialistile vääriline. Ei ole mõtet võrrelda seda mõnede teiste ametitega, kelle palgad on samuti väikesed. Eriti väikesed, aga on lasteaia õpetajate palgad, häbematult väikesed. Muuduka üleliidlile palga alammäärad selle tõttu, kuidas kuskil on, kas tahetakse või taheta, nii on ka õpetaja palk lasteaias. Ka lasteaia õpetajad väärivad kindlasti paremat töötasu, sest ilma nendeta ei ole ka kooliõpetajal palju suht midagi teha, kui ei ole alust rajatud lasteaia. Tore on see, et meid toetab väga palju erinevate valdkondade esindajad, nii meditsiinitöötajad kui tervishoiutöötajad tervikuna kui transporditöötajad ja nii edasi. Meil on üle 30 erineva organisatsiooni, kes avaldanud oma toetust. Toetust on avaldanud õpetajate maailma organisatsioon, Euroopa organisatsioon, Põhjamaade organisatsioonid ja nii edasi. Tähendab, meil on laialdane toetus nii riigi siseselt kui ka välisriikide poolt ja see toetus aitab meil kindlasti ka oma asja eest võidelda ja edasi minna. Arvan, et me jõudame nii kui nii, nagu varem juba öeldud on, võtaks aega, aga loodame, et ka need, kellest sõltub selle küsimuse lahendus, hakkavad ükskord põhistma, et selleks, et jõuda viie Euroopa riigi või maailma riigi võtta, kus on võtta, on tegevalt vaja haridust ja kultuuri edendada, mitte nii, et me jõuame sinna ja siis alles hakkame edendama. Aga mulle tundub, et kõige esmane ülesanne, et selle viie vaesema riigi võtta välja saata, et siis räägid sedagi, kuhu me jõudma peata. Võimalused on ja ma arvan, et õpetajate palgatõus ei ole poliitilises küsimuses võimalik kõrvale jätta. Selle majandusküsimus on poliitiline otsus, kas valitsus tahab ja kas soovib ja kas peab vajalikuks või räägib ainult tahtpäevadel 1. septembril õpetajate päeval, et õpetajate asi on väga oluline ja prioriteetne haridus tervitada. Ma loodan, et me küsimused ei tea enam viinivad streigini, et me saaksime teha seda läbirääkimiste laua taga, sest kõige eesmärk ei ole ju mitte, et alati koos käia ja miitingud pidada streigiga. Me tahaksime, et küsimused kultuurselt laheneks. Ma loodan, et ka teine pool saab sellest aru ja peale selle streigi lõppus teeme me ka teie ettepanekud alusel omapoolsed ettepanekud Vabariigi valitsuse ja võimorganitele ja ettepanekud on läbirääkimist jätkamiseks ja uute jätkamiseks. Ja et viimastel päevadel olen tajunud,
õpilaste ja õpetajate ja lapsevanemate toetus. Samas olen kuulnud, et on inimesi, kes sisistades, ussitades, keemitades, mädandades püüavad õpetajates reiki näidata oma Eesti vabariigile ning meie suveräänsusele, meie tegutsemisele, Eesti keele ja kultuuri kandjatele. Ja ometi on kõik korras. Ma olen rõõmus, et Eesti õpetajad on viimaste kuude jooksul palju kirjutanud. Kirjutanud avalikult oma tööst, Eesti kooli elust, oma töö tingimustest. Ma olen aga väga kurv, et meile soovitatakse hääletada jalgadega, leida sobivam töö, minna minema, tõmmata küül selga, kaduda. Selmet anda neile võimalus muuta oma töökeskkonda sobivaks. Selliseks inimväärseks keskkonnaks, kuhu igal hommikul oma lapsed saata tahaksime. Ja ometi on kõik nii hästi korras. Ma olen rõõmus, et siia tulles nägin õpilasi, kes nii viisi toetavad oma juhendajaid. Ma olen aga kurnud, et neid õpilasi peetakse õpetajate poolt tõesti mõjutatuks, kallutatuks, manipuleerituks. See meenutab kolme või nelja aastakümmet tagasi, kui õpilaste väljaastumises ei nähtud kodanikujulgust, vaid pedagoogide tegemata tööd. Selline aeg peaks 2012 läbi olema. Ja ometi on kõik korras. Ma olen rõõmus, et õpetajad esitasid selge sõnaga nõudmised. Ma olen kurb, et paljud lugesid neist vaid esimest palgasoovi. Veel väga olulised küsimused on koolieelsete lasteasutuste, õpetajate ja nende õpetajate abide palgad. Ja väga, väga oluline on õpetaja norm koormus. Ma olen rõõmus, et minu töökohustuste hulka kuulub tunni andmise kõrval õppetegevuse planeerimine, töö ainekavade ja metoodiliste materjalidega, õpilaste ettevalmistamine ainevõistlusteks, osalemine rahvusvahelistes projektides, suhtlemine lapsevanematega ja nii edasi. Ma olen aga kurb, et enne läheb see sinane päike looja, kui see nimekiri otsa saab. Ja ma olen kurb, et seda kõike peame tegema 14 tunniga nädalas või 11 tunniga. Muu aeg kulub ju tunnis õpetamisele. Ma olen rõõmus, et ma olen klassijuhataja. Mul on väga tore klass. Mul on tore klass, kellega ma olen käinud Lõuna-Eestis, mööda Tallinna vanalinna, teatris, kinos, kirikus, muuseumis. Ma olen aga väga kurb, et selliste tegevuste asemel pean Sherlock Holmesi kombel nuhkima nende hilinemistes, puudumistes, edastama infot, administreerima. Seda kõike tunni või kahe jooksul nädalas. Ma seisan siin, sest ma toetan Lauri Leesi mõtet. Klassijuhatajale vähemalt koristaja palk. Ma olen rõõmus, et minu õpilaste ja sõprade hulgas on inimesi, kes tahavad õpetada. Ma olen aga kurb,
et nad ei näe selles võimalust elutööks, vaid lühiajaliseks kogemuse omandamiseks ja isiksuse kasvatamiseks. Kuhu jäävad need õpetajad, kes aastakümnete vältel pedagoogilise raudvarana Eesti asja ajavad? Need on õpetajad, keda ei võta riigikord, külm ega külmapühad ega rooster. Eesti kool vajab selliseid õpetajaid. Ometi tundub kõigile, et kõik on korras. Ja veel, tahan teile öelda, et tegin nalja. Kõik ei ole korras. Ja vaadake, ma tegin nalja, sest nalja saab õppida. Ja mina õppisin nalja tegema nende käest, kes tegid mõni aeg tagasi nalja õpetajale, kes on hea, topelt palk. Siia maani õpetajate toas istume ja naerame õhud kõveras. Väga naljakas nalja. Mina streigin selle pärast, et õpetajatele esitatud nõudmised on keskmisest kõrgemad, ent töötasu võiks ju ka vähemalt keskmiseni küündida. Mida soovime gümnaasiumi õpetajat? Me eeldame, et tema ainealased teadmised on sügavad. Me eeldame, et ta need teadmised suudab viia nooremi. Me eeldame, et ta on oskuslik suhtleja. Uue õppekava järgi eeldame, et ta suudab juhendada ka uurimistööd. Neid kohustusi tuleb juurde ja juurde ja juurde. Aga töötasu ei saa ju juurde maksta, sest valikud on olnud teised. Õpetajatele on selgeks tehtud. Ole tipp inimene, ole tipp spetsialist, aga ära oma palka kommenteeri, sest sa töötad vaid missioonist. Teen ettepaneku kõikidel tippspetsialistidel homsest päevast minna õpetaja palga peal missiooniga tööle. Tahaksin näha, kui palju teist tööle jõuavad. Mida ma siis palun? No siin ma seisan ja teisiti ma ei või. Mind ei ähvarda palju ja seepärast ei palu ma ka palju. Ma ei palu esinduskulusid. Ma ei palu ka autoliisingut. Ma ei palu, et mulle antakse ressursse kohtuda valijad lapsevanematega. Ma ei palu, et minu igapäevane majonees mulle kinni makstaks. Ma palun ainult pisut kaitset. Ei ole tarvis, hea minister, Eesti õpetajatele sammast. Ei pea see sammas olema klaasist ega kivist. Ei palu me 2% ulatuses tanke ega laskemoone. Palume vaid kaitset. Ja palume kaitset reformide totruste eest, Eesti kooli lammutamise eest ja õpetajate traagilise ja kiire vananemise eest. Seda me palume ja seda ei ole palju. Teen siia. Möödusin ma kiirel sammul oma ajaloo õpetajat, kes tänaseks on jõudnud väärikasse ikka. Ma võtan mütsi peast ja ütlen, härra Vello Kuldna, teie olete minu eeskuju ja 50 aasta pärast tahan ma olla teie masti härrasmees, teie masti õpetaja. Ja selle jaoks
palun ma, et riik õpetaja väärikat spetsialisti tööd tasustaks. Ja ütlen veel üht. Õps alati on tubli mees. Ei tööd ta teha pelga. Ei kummarda ta mammonat, kuid tahab sirget selga. Aitäh ja jõudu! President kutsus meid aastapäevakõnes üles tasa rääkima, citeerides kõige arvi. Räägi tasa mõnega, siis on kuulnud on ette. Meie õpetajad olen seda teinud, oleme tasa rääkima. Pole aidanud, meil ei ole kuulga võetud. Sellepärast me oleme täna siin. Oleme siin, et tuleme rääkima. Võtta ruuksa kätte ja hülda. Tüüda peaministri sõnadega. Ei ole õigust elada laste arvelt. Nõnda ütles peaminister Andrus Ansip Vabariigi aastapäeva puhul peetud kõnes. Nõnda arvame ka meie. Laste ja õpetajad. Ja sellepärast me oleme täna siin. Peame tegema vastutustundlikke otsuseid, ütles peaminister. Peame kujundama riigile ja rahvale parimat võimaliku tuleviku. Selle nimel oleme ka meie täna siin. Ei ole õigust elada laste ja lastelaste arve. Ei ole õigust tuleviku arve liugulasta, ütles meie peaminister. Selleks olemegi meie täna siin. Selleks, et peameeleolus öeldud meelde tuletada vargipäeval. Ei ole õigust elada tulevaste, ega ka praeguste laste arve. Sellepärast õpetajad streegivadki. Streegivad, et meie lastel oleks meeldid lasteaeda ja kooli minna. Täna, homme ja ülehomme. Et lasteaed ja kool oleks koht, kus pädevad ja õppinud inimesed südamega oma tööd teevad. Et see oleks reaalselt võimalik. Täna, homme ja ülehomme. See peaks olema meie kõigi huvides. Riigi huvides. Ei ole oluline ainult, et oleks koht, kuhu laps jätta. Kas pole tähtis, kes lapsega vanema tööoleku ajal tegeleb? Miks meeldame, et kõrgharidusega õpetaja jääb edasi ka tänastel tingimustel? Ja kui jääb, millised asemel suudab ta oma tööd teha, kui tema enda esmavajadused on rahuldamata? Kui tal on laotud kohustused, mida ta ei suuda puht inimlikult kanda, vallata, arendada, individuaalselt lähenda 24 lapsele, salvestada kõik endapoolsed õppe, kasvatus ja arendustegevused kirjalikult, tõestada pidevalt, et ta tööajal tööd teeb, salvestada rühma laste arengunansid, osaleda selle kõrvalt õppekavade koostamisel, nõustada vanemaid, ennetada kiusamist, luua mikrokliima ja nii edasi ja nii edasi. Kas vastutuse suurus, tööma, sotsiaalne staatus on tänasele palgale vastav? Kas õpetajale on jäetud väärikus? Teadmine, et ühiskonnale nii olulist tööd tehes suudab ta end iseseisvalt elatada, vajamata sponsorit ükskõik siis kelle näol, olgu selleks kas või oma abikaasa. Õpetaja vajab väärilist tasu oma väärika töö eest. Tasu, mis oleks vastavuses vastutuse suurusega. Õpetaja vastutusele rõhutakse vaid ühekülgse. Rõhutakse, et nõuda. Tasu, mis tunnib, see unustatakse. Või ongi tuleviku eest vastutus ükses õpetaja öeldade. Valitsuse osaks on vaid deklameerida. Lapsed on meie kallim vara, me hoolime eest. Vaatamata empaatiale, vaatamata arenenud kohusetundele, vaatamata oma veendumusele, on õpetajagi kõigest inimene.
inimene, kes väsib ja vananeb. Kui väsib peaminister, tuleb uus, kes pakatab energiast ja teotahtest. Kui väsib õpetaja, kas tuleb uus? Miks sa peaks tulema? Kui tal on vähegi hoidu peas, õpib ta reaalsuses, et ei tasu tulla, ei tasu olla. Vaat see ongi põhjus, miks kreegivad õpetajad. Et tuleks ka homme teotähed täis noori kooli ja lasteaeda, et neist tulijast saaks valitud meie lastele parimad oma erialade esindajad. Et tänased õpetajad saaksid jätkata, anda endast oleneva nii parema tänase kui homse päeva nimel. Et ühiskond saaks aru õpetaja positsiooni olulisusest, et valitsus saaks aru. Peale missioonitunde on õpetajal ka arenud õigluse ja väärikustunne. Ta on mõtlev, teadlik ja kodaniku julgusega ning oskab vajadusel ka oma õigustes seista, jäädes see juures väärikaks. Meie õpetajad teame ja mäletame, et nõutav 20%-line palgatõus on pelgalt pool meile lubatus ja tulime siia, et seda valjusti meelde tuletada neile, kes õpetaja poole sõrme viigutades manitsusi saadavad, süüdistades õpetajad ebareaalsetes vastutuskundetutes nõudmistes. Tulime, et valjusti välja öelda, alles 40%-line palgatõus tagaks õpetajale praeguse Eesti keskmise palga. 20% on ju väga tasa püsitud. Tulime, et valjusti välja öelda, lasteaias töötavad õpetaja abid, kelle te kuu tasu on kohati väiksem vanaduspensionist. Kaua me peame seda sosistama, vaikselt ja tasa rääkiva. Kaua me peame sosimele tasa tähelepanu juhtima väga olulisele valukohale, laste arvu suurusele rühmas. Me tulime siia, et seda valjusti öelda. Tulime siia, et meelde tuletada. Ka lasteaias töötab õpetaja. Õpetaja, kes väärib kooliõpetajaga võrdset tasu, sama pikka puhkust, samaväärset staatust ühiskonnas. Lasteaia õpetaja hoolde on usaldatud laps kõige õrnema seas. Lasteaed ei ole pelgalt hoiukoht. Ega ka üksnes ettevalmistus kooliks. Lasteaias laotakse alusmüüd kogu eluks. Karjuvatest valukohtadest ei tohi rääkida sosinal liiga tasa. Nende olulisus ja intensiivsus nõuavad valjuhäälset väljaütlemist. Selleks me olemegi täna siin. Me streigime ja osaleme miitingul, et arvestataks meie põhjendatud nõudmisi. Me nõuame 20%-list palgatõusu käesoleval aastal. Õpetaja töötasu alammäärade tõstmist 2014. aastaks Eesti keskmise töötasu tasemele. Lasteaia õpetajate palga alammäärade võrdsustamist kooliõpetajate omaga. Lasteaia õpetaja puhkuse võrdsutamist kooliõpetaja puhkusega pikkuseks 56 kalendripäeva. Me nõuame ületunnitöö hüvitamist ja laste arvu vastavusse viimist koolieelse lasteasutuse seaduses sätestatuga. Tegema vastutustundliku otsuseid, ütles peaminister. Tehke need ja ärge laske liugu riigi tulevaste ega tänaste laste, nende kasvutingimuste ja hariduse arvel. Kujundage riigile ja rahvale võimalik parim tulevik. Selle tagab hea haridus. Haritud põlvkonnata ei ole riigil tulevikku.
Tere, head kolleegid! Tere, head kaasõpetajad! Minu nimi on Lauri Viibert ja olen õpetaja Tallinna Kristiine Gümnaasiumis ja õpetan iidset ja tähtsat ainet tööõpetus. Üks noor inimene tänapäeval ei satu just tihti kooli. Oma haridustee ajal nägin ma ülikoolis esmalt 25 rõõmsat inimest, kes tahtsid saada õpetajateks. Magistrikraadiga lõpetas neid 4. Nendest 4 kõik on suundunud lõpuks kooli tööle. Kuid mida need noored inimesed, kes alustavad oma õpinguid, peaksid mõtlema, kuhu nad tahaksid jõuda, kui nad näevad igal ajal muutusi kord ühesuguseid, kord teistsuguseid. Kui eelmisel aastal olid Riigikogu valimised, siis esmakordselt huviga ma jälgisin, kuidas siis väärtustatakse õpetajad. Lubadused olid suured, see tähendab, valijaid on. Aga nii kui hakkasid ajad edasi minema, esialgu lubati, et 2014 aastaks on palk Eesti keskmisel tasemel. Koalitsioonilepingusse jõudis sealt ainult suur sõnakõlks, tõstame palka. Ja veel eile hommikul oli igal pool uudistes üleval, raha ei ole, raha ei tule, ärge tahke. Viimasel hetkel tuli teade, et jah, tõstame natukene. Olge rahulikud, ärge kiirustage, majandus on alla käinud, kõigil on raske. Mul on kahju näha seda, et valitsus küll püüab hoida oma head kuvandit Euroopas. Kõik kohustused, kõik vajalikud väljaminekud Euroopa heaks tehakse. Aga oma riigi kodanikele öeldakse, ei ole, ei tule ja ei saagi olema. Õpetajad on nii Järvamaal kui Virumaal, Võrumaal ja Järva-Jaanis. Osad nendest on ka noored õpetajad. Noored õpetajad, kes on seadnud endale eesmärgiks, lähen õpetajaks ja hakkan õpetajaks. Kuid kui raha ei ole, siis leiame kusagilt mujalt seda. Paneme kindi gümnaasiume, paneme kindi teatud koolid. Noored on seadnud endale elu eesmärgi, mõni on isegi tänu sellele siirdunud maale elama. Ja nüüd hakatakse mängureegid ümber mängima. Muudetakse reegleid. Osad nendest õpetajatest, noortest õpetajatest on tegelikult muudetud sunnismaisteks. Nad ei saa sealt ära tulla, aga samas on ei saa seal ka tööd teha. Üks noor inimene tahab oma elust teha midagi suurt, midagi sellist, mis pakuks talle rõõmu. Aga kuidas ta saab seda teha, kui igal õhtul läheb ta küll koolist ära rõõmsa meelega. Aga kodus ootab elekter, kommunaalmaksud ja kõik muu. Ma usun, et noored on tulevik. Ja ma tahan, et Eesti riik saaks aru. Muutused ei toimu üle. Õpetajad on investeerinud tulevikku. Kui riik tahab noori ja andekaid õpetajad, siis riik peab võtma vastutuse ja väärtustama õpetajate tööd. Samas ma loodan, et ühel hetkel ei tule kasutada Eesti kirjaniku Oskar Lutsu pisut muudetud väljendit. Kui valitsus palgarahaga koolimaja jõudis, olid õpetajad juba lahkunud. Aitäh! Tere õpetajad, õpetajate toetajad! Mina olen Tauri Kärsson, Eesti Üliõpilaskonna liidus ja mul on rõõm näha, et haridustöötajad toetavad teineteist ja tähtsustavad haridusvaldkonnas toimuvad. Üliõpilased täna õpetajad, kes on aidanud mind enda tarkusega nii kaugele,
et ma seisan täna siin teie ees tudengina ja ma näen, et õpetajate tarvis, et meil oleks ka tulevikus tudengeid, kes ülikoolis õpiksid, kes ülikooli tarkusega riiki edasi viiksid ja tagaks riigi jätkusuutliku arengu. Sellepärast tuleks keskenduda riigi ja valitsuse haridusküsimustele hetkel, kui need on õhus ja need on olulised. Mul on hea meel, et nii palju inimesed osutavad haridusküsimustele, haridusküsimuste, haridusprobleemidele praegu tähelepanu. Ja ma näen, et seda peaks tegema ka valitsus. Ma näen, et üliõpilast näevad, seda peaks tegema ja ei peaks tegelema ebaoluliste küsimustega, nagu näiteks valimise ja tõstmisega, vaid fokusseerima hetkel haridusvaldkonna teravatele probleemidele ja leidma neile lahendused. Üliõpilased toetavad teid ja tahavad koos teiega haridust Eestis edasi viia, paremaks muuta. Aitäh! Tere, lugu õpetaja. Ma olen Tallinna Tõnismäärja kooli füüsika õpetaja. Učitelян – самые терпеливые и лояльные работники по отношению к государству и работодателю. Руководствуясь чувством долга и ответственности, не объявляя забастовки со времен 2003 года, даже будучи крайне недовольными своим финансовым положением и тем, насколько низко ценит государство значение педагогического труда, в противовес ответственности, которую государство возлагает на педагогические кадры. Но дальше молчать нельзя. Учителя, так же как и чиновники, хотят жить достойно, не думая о том, как выжить, как свести концы с концами и где найти дополнительную работу, чтобы обеспечить семью и детей. В государстве часто поднимается вопрос об уважении к учителю, проблема новых педагогических кадров, кто будет работать за предлагаемые деньги при условии постоянного повышения требований. Получается, что учитель должен всем, а ему никто ничего не должен. Может быть, у государства есть определенные обязательства перед людьми, от которых во многом зависит будущее Эстонии. Мы собрались здесь, чтобы, наконец, нас услышали государственные чиновники и исправили финансовое положение учителя, чтобы тяжелый учительский труд ценился по достоинству. Head õpetajad, kallid õpilased ja meie toetajad. Minu nimi on Indrek Riigor ja ma töötan ajaloo ühiskonna õpetuse ja filosoofia õpetajana Tallinna Nõmme Gümnaasiumis ning ajaloo õpetajana Tallinna Kesklinna Vene Gümnaasiumis. Ma teen seda tööd 10. aastat ja algusest peale on mulle selge olnud, kui olulist tööd ma teen. Ülikoolis koolitatud ajaloolasena olen harjumunud nägema tervikpilti, andma hinnanguid, toetudes faktidele ja mõistma vastutuse tähendust. Eriti olen mõistnud vastutuse olulisust töös õpilastega. Ma olen kogenud neid hetki, kui klassiruumis valitseb haudvaikus ja isegi sinu iga hingetõmmet jälgitakse erilise hoolega. Sellistel hetkedel saad aru,
milline mõju on sinu sõnadel, sest need jäävad meelde ja hakkavad õpilast eluteel saatma. Me mäletame kõik neid hetki oma kooliajast. Selles seisnebki meie töö määratu olulisus. Meil lasub tohutu vastutus järgmise põlvkonna harimisel. Tööõpetajana on nagu ööpäeva ringselt töötav kompuuter meie peades. Kas minu läbi viidud tund oli piisavalt õpetlik? Kas mu õpilased said ikka aru, mida ma öelda tahtsin? Üks õpilane ühes klassis keeldus koostöös. See jääb sind painama ja mõtled, kuidas edasi minna nii, et ta siiski lõpuks hakkaks õppima. Sa pead leidma lahenduse, sest see on meie ameti peamine mõte. Ja sa teed endale etteheiteid, sest eksliku inimesena pole sul võimalik olla täiuslik. Kõigile ei saa meeldida. Jälle unustasin e-kooli leita. Tööde parandamine viibib, kuna tööd on nii palju. Ma pole olnud piisavalt järjekindel oma klassi söögiraha maksmise kontrollimisega. Me ei saa kõrvale hiilida üheski oma teo tagajärjest. Ma seisan iga päev klassi ees ja kiidan Eesti riiki. Ma räägin õpilastele, milline suurepärane riigikord on demokraatia, kuidas me saame vabalt oma arvamust avaldada ja toimib kodaniku ühiskond. Ma püüan õpetada, et vabadus ei tähenda ainult vabadust, vaid see tähendab ka vastutust. Koolis hindame õpilasi vastavalt nende teadmistele, edasijõudmisele teadmiste omandamisel ja innustame tegema tööd enese arvimisel. Me oskame hinnata tulemusi ja veename õpilasi, et ka päriselus on nii. See peaks olema nii. Riigi tasandil ootame ja vaatame kannatlikult juba ei tea mitmendat aastat, kuidas inimesed, keda me oleme valinud endast otsustama, ei saa sellega kuidagi hakkama. Poliitikud, te ei suuda juba pea 20 aastat haridussüsteemi parandamises kokku leppida ja see pole ainus reform, mis teil tegemata. Siin me nüüd seisame ühe reformimata isemeelset hariduspoliitikat ajab omavalitsuse ees. Parem on mõelda, et teda pole lihtsalt olemas. Mina ei tea, kuidas koolis, kui koolis on tegemata või halvade hindeks üks, mida on aega parandada 2 nädalat. Kes aga vastutab poliitikute poolt tegemata või halvasti tehtud töö eest ja millal on tegemata töö parandamise tähtaeg? Ma tunnen ennast täna naiivse maailma parandajana, kelle peale eakaaslased kaastundlikult vaatavad ja küsivad, mis minuga küll juhtus, et pidin õpetajaks hakkama. Ma olen silmitsi olukorraga, kus minu ainsaks motivaatoriks seda tööd teha on minu õpilased. Nende silmist loen tänu, rahulolu, nende tegudest näen, kas suutsin oma tööd hästi teha või mitte. Väljastpoolt kuulen aga, et me pole piisavalt innovaatilised ja huvitavad. Koolist tulevad väärtushinnanguteta õnnetud noored, kes tahavad meie riigist jalga lasta. Ma julgen siiski meelde tuletada, et meie õpetajad oleme viimased, kes üritavad noori veenda, et ärge minge ära, Eesti on väärtkoht elamiseks. Väljastpoolt seisjale jääb üldse arusaamatuks, miks me õpetajad pole rahu. Me ei saame pidevalt lilli oma töö ees. Meie ametlik tööpäev lõpeb varem kui teistel. Me saame aastas 1056 päeva. Need on ju need argumendid, millest räägitakse. Millegi pärast jäetakse aga kestvalt tähelepanuta uuringud, mida peab üks normaalkoormusega õpetaja tegema, et täita kõiki oma ülesandeid. Need uuringud on ju selgelt välja toonud, et töötame keskmiselt 50-60 tundi nädalas. Kas see pole mitte seaduse rikkumine? Või me pole jälle piisavalt efektiivsed oma tööd tegema? Et meil on väike riik ja raha vähe, siis tuleb olla mobiilsem, jätkusuutlikum ja efektiivsem. Need ärimaailma põhitõed on saamas elutõdedeks ja kinnistumas ka haridusmaailmas. Umbes niimoodi tõdeb ka meie haridusminister oma üleeilses artiklis. Kas ei kõla mitte sama õvastavalt? Nagu seegi, et haridus on teenus, õpetajad, teenindajad ja õpilased kliendid. Ma tahan öelda seda, et õpilased ei ole tooted, kes käivad mööda linti ja õpetaja ülesandeks pole olla kassaaparaat, kes teeb turist viib.
Klassis vaatab meile vastu ühiskonna minimudel, mis tõttu ei maksa imestada, miks õpilased, kes meie tööd küll hindavad, ise seda tööd tulevikus teha ei taha. See, kui ma tunnistan ettepaneku oma õpilasele minna õpetajaks õppima, kutsub esile iroonilised kommentaarid ala, miks soovitan oma õpilastele nii viletsalt palgatööd. Või kolleegile, kes on oma palgas mahaarvamise õpetamiseks kasutanud oma palganumbrit, koputatakse tasakesi õlale ja palutakse edaspisi õpilasi mitte šokeerida. Mulle tundub, et nõukogude aeg küll lõppes 20 aastat tagasi, aga meie ühiskond pole veel sellest üle saanud. Hariklasi hinnatakse endiselt näruselt. Niimoodi nagu meisse, õpetajatesse ja meie tehtavasse töösse täna suhtutakse, on variserilik. Raha on jällegi teema, millest haritud inimesed eelistavad mitte rääkida. Kuid ma loodan, et tänases saab murdepunkt, mitte murdumispunkt. Jõudu meile kõigile! Väike perekond. Sten, mis sul on öelda? Tahtsin õpetajast laulu luua, ei saanud paperile ridagi. Ma püüdsin talle täna lilli tuua, ei tulnud sellest välja midagi. Mina tulen Kadrioru Saksa gümnaasiumist, Irene Pukk. Ingrid Pukk tulen Jüri gümnaasiumist. Miks sina oled õpetaja? Mul on olnud väga tugevad õpetaja eeskujud, sealhulgas sina. Ma soovin jagada oma kogemusi, nägemusi, tarkust. Rõõm on näha oma õpilastes särisemist, avanemist. Ja olen uhke iga nende edusammu üle. Ema, miks sina oled õpetaja? Minul ei ole ühtki päeva, mil ma ei taha kooli minna. Ma usun, et see on elutöö ja mul on oma õpilastele midagi öelda. Ma usun, et ma teen õiget asja. Ma teen seda, millesse ma usun. Ma tean, et ma teen õiget asja. Ja ma teen seda, millest ma midagi tean. Aga samad küsimused võiks esitada valitsusele. Kas nemadki teavad, mida nad teevad? Ja kas nad usuvad sellesse? Miks te maksate 1000 eurot vangi ees kuus, aga 500 õpetaja ees? Esimehed üldjuhul tööd ei tee. Ma arvan, et Eesti õpetaja tuleks punasesse raamatusse kanda. Ta on seda väärt. Visa, hing, suur töövõime, püdinik, kannatlik meel. Nagu ei saa olla natuke rase, ei saa olla natuke õpetaja. Meie tänane sõnum Eesti ühiskonnale, eelkõige riigikogule, ongi ju see, et meie töökoormus ei vasta ammu enam saadud palgale. Bürokraatia on muutunud absurdseks. Ööpäevas on kõigil kaasarvatud õpetajal ainult 24 tundi. Me peame hakkama saama eesti keele koolieksamiga, ilma et oleksime õpetajana koolitatud, ilma et meil oleks selle tarvis õpikuid, töövihikuid, õpetajaraamatuid, ühesõnaga ilma riigi toetuseta. Aga kuulake, me käime kursustel ja kursuse nimi on, kuidas õpetada ilma õpikuta. Või järgmine kursus, valel on lühikesed jalad. Me rabeleme ühe ülesande juures teise juurde selle asemel, et hästi tunde ette valmistada, süsteeme luua
ilma õpikuta oskame ka ise õpetada. Klassijuhatajad peavad läbi viima arenguvestluseid tihti pärast tööpäeva lõppu. Kes nõustab klassijuhatajad pärast konfidentsiaalse, aga väga raske informatsiooni teada saamist rikki läinud lapse kohta? Kes nõustab õpetajat? Õpetaja teeb oma karjääriga elutööd. Riik ei väärtusta õpetajate elutööd. Me peame iga 5 aasta tagant tõestama, et oleme kõrgema järgu väärilised. Kallid kaasmaalased, iga õpetaja, kes on vanem pedagoog, metoodik, on teinud seda tööd oma põhitöö kõrvalt. Koolitustel käimised, koolituste andmised, ajakirjanduse kirjutamised, õpikute kirjutamised ja nii edasi ja nii edasi. Kas ainult see õpetaja, kes panustab väljapoole oma kodukooli, peab saama järgu vääriliseks? Aga see õpetaja, kes on parim oma koolis, kuidas tema järg tõuseb? Kui noor, lapse saamise eas õpetaja saab atesteerimisega järku tõsta, siis kooli tagasi tulles on möödunud 3 aastat. Kodus olles on kadunud kõik koolituspunktid, tehtud töö on aegunud. Kas lapsega kodus olev õpetaja peab koolitustel käima, ajakirjadesse kirjutama, magistrikraadi kaitsma? Metoodikuks ei saagi inimene, kellel on mitmekülgne haridus. Eesti keele diplomiga õpetaja ei saa metoodikuks, kui tema parimad näitajad on näiteks psühholoogia-alased, kuigi ta ise on maksnud oma magistratuurirahad, andnud panuse teiste koolitamisse. Kas metoodiku järguga õpetaja sureb noorempedagoogina? Sest vanaduses ei suuda keegi järgudest, mis programmiga kaasas käia. Õpetaja enda lapsed jäävad tihti lugu oma ette, kuna õpetajas lapsevanem vaid töötab. Parimatest õpetajate abikaasadest, meestest on saanud tublid koristajad, söögitegijad, nõudepesijad. Toivo Niibergi andmetel on 77% Eesti naisõpetajatest lahutatud. Siia sobiks karm elunali sinu amplaast. Õpetaja mees ostab 1. septembril šampuse, lööb oma naisega klaase kokku ja ütleb: kallis naine, kevadel näeme. Kas tänases streigiga lõpeb ühiskonnas õpetajatest müütide loomine? Esimene müüt. Õpetaja puhkab kõik vaheajad ja terve suve. Kallis Eesti rahvas, õpetajal on aastas 56 puhkepäeva ja vaheajal teeb ta tööd. Töökoosolekud, õppenõukogud, kursused, töökavad, parandamata tööd ja nii edasi. Teine müüt. Õpetaja tööpäev lõpeb kell 2. Kallid kuulajad, sellel aastal olen kell 2 ainult ühel korral koju läinud. Töö võtsin ka sel juhul kaasa. 3. müüt. Õpetajal on kindel palk. Kus on selle maaõpetaja kindel palk, kellel pole täiskoormust, kes sõidab 3 kooli vahel oma raha maha, kui ta üldse ära elab? Meie eurondusmajandusangusega on selle kindla palga ammu ära söönud. Kulla esimaalane, kas sa soovid, et su lapsega juba lasteaiast peale tegelevad kogenud omana spetsialistid? Kas sa tahad, et see inimene, kes näeb su last päevas rohkemgi kui sa ise, oleks rõõmsameelne, hea soovlik, hoolitsetud, kultuurne ja tark? Aga riik, kas sina soovid, et su noortega tegelevad kvaliteet inimesed? Kes paneb õpetajale hambad suu? Kus võtta raha juuksuri, prillide ja uue mantli jaoks? Kes maksab tulevikus pensionärist õpetaja kommunaalkulud? Kes aitab õpetajal, noorel õpetajal kodusoetamiseks pangalaenu saada? Kes tõlgiks
Aleks Aaviksoole ja Ansipile NO99 etenduse Ühtne Eesti Suurkogu sõnumi. Kui mina tunnis räägin Eesti Vabariigist, puhtast emakeelest, isamaalisusest, oma vanaemast, kes on kaks korda Siberisse saadetud, patriotismist, siis teen ma seda selle pärast, et ma armastan sind Eesti riik. Ma tahan sind austada ja armastada, aga armastusel peavad mõlemad partnerid olema võrdsed. Meie armastuses pole võrdsus enam ammu moes. Millised laulusõnad sobivad Eesti õpetaja tänase olukorra kohta? Viies ratasankri all. Miks sa riik meiega ei räägi? Miks sa meid oma liivakasti mängima ei võtta? Põgene, vaba laps. Kas on õige, et maa sool Eesti kõrgharitud õpetaja viimases raha hädas oma pere toitmiseks Soome koristajaks läheb? 15 magamata ööd. Väikelaste vanematest õpetajad tulevad ka pärast magamata öid meie õpilaste ette särava ja ettevalmistatud tunniga. Lõpuklassi emakeelõpetaja parandab 35 tundi kirjandeid ikka öö arvel. Kuula, kuula, kuula Eesti õpetajat. Kuula Eesti õpetajat. Kuula Eesti õpetaja. Austatud õpetajad, lugupeetud õpetajate toetajad, meil kõigil on olnud õpetajaid, kellele elu lõpuni austusega alt üles vaadata. Soovime, et nii suguseid õpetajaid jätkuks ka meie lastele ja lastelastele ja et haridust hakatakse väärtustama mitte ainult sõnades, vaid ka tegudes. Tervishoiutöötajad toetavad teie õigestatud palganõudmisi. Meie solidaarsuse märgiks toimub praegu Tartus ja Tallinna haiglates toetustreigid. Õed ja arstid mõistavad hästi õpetajate probleeme, mis on seotud töökoormusega ja tööle mitte vastava palgaga. Eestis on palgasuhted paigast ära. Ja on häbiäärne, et paljudele kõrgharidusega spetsialistidele ei maksta isegi mitte riigi keskmist palka. Niisugust olukorda tuleb muuta ja teie olete astunud tõsise sammu selle muutmise poole. Loodame, et mõnede riigiametnike ja valitsuse liikmed verbaalne vägivald ei sega teil seista oma õiguste eest. Tervishoiutöötajate kutseliidu ja arstide liidu nimel soovin teile head tervist, tugevaid närve ja kindlat meelt ning lõpuks ka väärikat palka. Tere! Mina olen Kert Lautsõpp ja ma esindan täna siin kultuuritöötajaid, kes kuuluvad Eesti Teatriliitu. Meie eelmine iseseisvus lõppes vaikiva ajastuga. Praegu 20 aastat pärast iseseisvuse taastamist elame me ikka veel näilisuse ajastul. Alguses näis meile, et me suudame oma riigi asemele luua midagi paradiisi aia sarnast. Ei suutnud. Saime riigina kui iga teine, koos kõigi hädade ja kurtmistega, et kas sellist tahtsimegi. Meile näis,
et me oleme kestmisest targemad ja töökamad ja et me valime oma riigi valitsejateks ainult ausad, vastutud tunde ja riigimehelikusega inimesed. Meile näis ja me pettusime ja me kibestusime. Hiljem tekitati meile näilisus, et me suudame mingi tühise ajaga ratsa rikkaks saada. Selgus, et hobustega oli pääsed ja leeti mitte maad. Meie teadvusse kinnistusid esimene ja teine Eesti. Ma tahan täna siin tsiteerida Peeter Lauritsat, kes alles hiljuti tsiteeris ühte Lõuna-Korea haridusjuhti, kellele ta oli rääkinud meie riigi doktriinist. Kõigepealt rikkaks saada ja alles siis hakata arendama kultuuri ja haridust. See Lõuna-Korea haridusjuht vaatas Peeter Lauritsele nukralt otsa ja ütles, meil Koreas on vanasõna, lollpea ei saagi kunagi rikkaks ja kui korraks saabki, siis varastatakse ta kohe jälle paljaks. Keegi on kunagi öelnud, et ametühing on täpselt nii tugev, kui tugev on tema kõige nõrgem liige. Ma tahan väga, et seda ei saaks üle kanda meie riigile. Aga midagi ei ole teha, tegelikult jagunebki Eesti kaheks. Aga jaguneb mitte esimeseks ja teiseks Eestiks, vaid jaguneb üheks Eestiks ja teiseks Eestiks. Nii nagu mõni aeg tagasi koguneti siia samasse vabaduse väljakule, mitte ainult akta vastu meelt avaldama, on ka täna siin inimesed, kes on ennast kokku võtnud, et öelda, nii enam edasi ei saa. Me oleme siin, meie, kellele riigi alternatiivile pakutakse välja vaid vabatahtliku ja missioonitundes tegutsemist. Meie oleme see üks Eesti. Ja me oleme siin vabaduse väljakul, ehkki meil on püütud selle teise Eesti poolt peale suruda vabadust ainult üks kord nelja aasta jooksul kulutada veerand tundi, et valida populiste seast kõige vähem populistid ning hiljem taluda nende ülitsemist. See näilisuse ideoloogne teine Eesti ei saa ikka veel aru, mis moodi Eestis inimesed tegelikult elavad, millest unistavad. Nad ei taipa, et kõigi linna- ja riigisade vulgaarse demagoogia üle tegelikult irvitatakse ja võib-olla kirjutatakse nende nimed ajaloõpikutesse mitte nii säravas sõnastuses, nagu nad ise loodavad. Äratagem see teine Eesti. Nõudkem neilt iga päev mitte näiliselt korrektse maailma vaate eest seismist, vaid tuleviku vaadet ja selle vaate teostamist. Kultuuritöötajad on alati toetanud õpetajaid nende nõudmistes. Ka täna homme ja ülehomme toimuvad Eesti teatrites toetusaktsioonid ja toetustreigid. Ma olen nüüd ette ka ühe osa Eesti Teatriliidu toetuses haridustöötajate töötasu nõudmistele. Eesti Teatriliidu teenistujate ametiliidu Tauma koosseisus on pidanud kogu ühega jooksul oma liikmete nimelt palga läbirääkimisi vabariigi valitsusega. Aastate jooksul läbirääkimisi läbi lubadused tõsta haritlaste töötasu, vähemalt Eesti keskmise töötasuni ei ole antud tulemusi. Määrandus suurekise augus aasta ei tugevunud kauda tõusluvati kohtuleppe kohdus kriisi tagandusest taastada. Sellest lubadusest tuleb vaatamata määrandusseisu paranemise ja kiinivõitud. Ka usanduse. Jõupoliitika kahjustab valitsuse usaldusväärust. Kaasaegsed euroopalike ühiskondade areng rajanes sotsiaaldialoog, dialoogile, usaldusele ja koostööle. Eesti Vabariigi põhiseaduse preambul sätestab, et Eesti riigi kõige kõrgem mõte ja eesmärk on selle rahva kultuuri kestmine ja tuleviku kindlustamine. Me toetame haridustöötajate töötasu nõudmisi. Eesti Teatriliidu juhatus 16. veebruaril 2012. Ilusat saabuvat kevadet! Head pedagoogid, teiste elukutsete esindajad, linnarahvad. Minu nimi on Harri Taliga ja ma olen siin selleks, et väljendada Eesti Ametiühingute Keskliidu siirast solidaarsust teie aktsiooniga, teie streigiga, teie nõudmistega. Meie liikmete
tegelikult on väga palju seoseid pedagoogidega, kellel abikaasa, vanemad, õed, vennad, lapsed söövad seda sama leiba, mis kipub mõruks, mida söövad täna Eesti pedagoogid. Ja sellepärast me oleme siin selleks, et öelda valitsejatele väga selgelt, et me kõik väärime paremat elu, me kõik väärime suuremat palka, sest kui poliitikud armastavad rääkida sellest, et Eesti riigil läheb hästi, siis miks me siin oleme? Me oleme siin selleks, et öelda, me ei ole siiski rahul selle hoiakuga, selle suhtumisega, mis lubab lahkelt ja heldelt, aga lubab ja lükkab need lubadused kõik edasi tulevik. Meil ei maksa oodata taevamanna. Valitsejad ei leia kunagi piisavalt vahendeid, et ne lubadusi täita. Me peame ise enda eest seisma ja mul on siiralt hea meel, et see valmidus enda eest seista kasvab ja laieneb. Me ajame õiget asja, me võidame nii kui nii. Edu meil! Ja mina esindan Eesti Õdede Liitu. Head õpetajad, õed toetavad tehtu inimväärse palga nõudmises. Meie lapsed ja meie tervis on meile ühte viisi kalli. Ometi väärtustatakse nii õpetajate kui õdede panust ühiskonnas eelkõige sõnade, mitte töötasu. See ei ole normaalne. Me oleme täna siin selleks, et poliitikule öelda. Me ootame teistsuguseid otsuseid. Aeg on lõpuks ka Eesti inimestele mõtelda. Meie Tallinna haridustöötaja ametiühingu 2012. aastal Tallinnas Vabaduse väljakul korraldas Tallinna ja Harjumaa õpetajate mitingust osavõtjad koos toetajaskonnaga. Pöördume teie poole nõudmistega. Esiteks, tõsta õpetajate töötasu alammäära 2012. aastal vähemalt 20%. Ning taotleda õpetajate töötasu alammäärade otsustavat tõusu 2013. aastal. Seada eesmärgiks tõsta õpetajate töötasu alammäär 2014. aastal Vabariigi keskmise töötasu tasemele. Teiseks, säilitada õpetajate attesteerimissüsteem ja õpetajate üleriigiliste töötasu alammäärade kehtestamine vastavalt põhikooli ja gümnaasiumi seaduse paragrahv 76 kehtestatud nõuetele, mille järgi õpetajate töötasu, seal hulgas klassi juhatamise tasu alammäärades lepivad
õpetajatel attesteerimisel antavate ametijärgude kaupa kokku Vabariigi Valitsuse üleriigiliste kohalike omavalitsuste üksuste, liitude ja õpetajate registreeritud ühenduste volitatud esindajad. Kehtestada koolieelsete lasteasutuste õpetajatele attesteerimisel omistatavate ametijärkude kaupa üleriigilised töötasu alammäära võrdsed põhikooli ja gümnaasiumi õpetajate alammääradega. Neljandaks, võrdsustada koolieelsete lasteasutuste õpetajatele puhkus teiste õpetajate puhkusega 56 kalendripäeva. Viiendaks, Vabariigi Valitsuse kehtestada alates 1. septembrist 2012 pedagoogidele 18-tunniline, liikklassides 16-tunniline õppetundide arv nädalas. Ning klassijuhatajate töötasuks vähemalt 25% õpetajatel attesteerimisel kinnitatud töötasu alammäärast. Kuuendaks, tööandjatel lähtudes töölepingu seadusest tagada pedagoogidele vastavalt seadusele nende poolt tehtud ületunni töö hüvitamine. Aastaid on kõlanud lause. Eesti üks olulisemaid prioriteete on haridus. Riigikogu valimiseelsetel kohtumistel toetasid kõik erakonnad õpetajate töötasu tõstmise vajadust, kuid Vabariigi Valitsuse tegevusprogrammis ja Riigikogus kinnitatud 2012. aasta eelarves see ei kajastu. 25. oktoobril 2011. aastal tulid õpetajad üle Eestimaa Toompeale, tuletamaks meelde tõsi asja, et hea haridus saab alguse teotahtelisest ning motiveeritud õpetajast. Õpetajaks pürgib üha vähem noori tegusaid isiksusi, sest nõudmised on kõrged ja äsja ülikooli lõpetanud noorem õpetaja palk on üle 250 euro madalam vabariigi keskmisest. Selleks, et õpetaja ametis püsiksid oma eriala hästi tundvad laia silmaringi ja kultuurihuviga õpetajad, kes oskaksid noori hästi õpetada ja neile eeskujuks olla, peab riik õpetaja tööd väärtustama. On äärmiselt oluline kindlustada kõikidele õpetajatele ja haridustöötajatele konkurentsivõimeline töötasu juba nüüd. Taunime valitsuse seisukohta, et õpetajate töötasu ei saa tõsta. Õpilaste arvu vähenemine on aastaid teada, kuid koolivõrgu korrastamine ei ole õpetaja töö. Õpetaja tahab teha oma tööd kohusetundlikult ja mitte streikida. Täna mõistab ka üldsus õpetajate olukorda ja toetab nende nõudmisi. Ootame Riigikogu liikmetelt
õpetajate palgatõusuks vajalike rahaliste vahendite leidmist eraldamist ning selleks toetus Vabariigi valitsusel. Hea haridus on kallis, kuid harimatus on 10 korda kallim. Aga kõik saab alguse heast õpetajast.